Nyob rau hauv kuv lub neej suav txij li thaum yug los ua neeg nyob ces yeej tsis nrog luag muaj niam muaj txiv hlo li, neeg zej zog tsuas muab kuv hu ua Ntsuag no xwb. Suav yuav tseg tau tib rab niag pum tob xeb xeb li no yuav siv ua tus dab tsi no? Ntsuag, los tim no los wb tham pem me ntsis os. Ho li ntawd los tau los mas. Ntsuag, tsaus ntuj lawm thiab, yog li ntawd tag kis wb mam li ho sib tham dua na. Au, es kuv twb tsis tau nrog koj tham lus li ne los. Nyob rau hauv kuv lub neej ces yeej tsis nrog luag muaj vaj muaj tsev hlo li, tsuas yog niaj hmo pw nram tej tshav puam zoo li no xwb, muab cub hluav taws los ua pam vov ho muab pob zeb los ua tog hauv ncoo rau. Qhov kuv loj hlob li no vim yog kuv thov khaws noj nkaus xwb. Nyob rau hauv lub zos no yog hais tias leej twg tseem tshuav zaub tshuav mov noj no ces nqa tuaj pub rau kuv noj kom kuv tsis txhob tshaib tshaib plab thiab. Yog leej twg pub rau kuv noj lawm nws yuav yog ib tug neeg muaj hmoo heev, tsis tas li ntawd nws khwv nyiaj khwv kub los yeej tau ntau kawg nkaus. Ntsuag, muab qhov no pub rau koj kom kuv khwv tau nyiaj tau kub ntau ntau li koj hais os, txais mus. Niag tsov tom ntsuag, koj tsis npaum khwv noj khwv haus li, koj twb zoo tawm zoo taw thiab, koj tsuas yog niaj hnub tuaj thov noj kom xwb, kav tsij khiav mus kom deb ntawm peb zos no. Hoj, ua li cas nej cov neeg muaj yuav qia dub tag npaum li ko? Yog hais tias kuv muaj niam muaj txiv ib yam li nej, kuv yeej yuav tsis thov khaws noj kiag li.